Tua hi ka co-host pa in personally question ho khat le ni adoh nom le ama jong khat ga pe ni o. Kipa umin, pun houlim chu ngai le ngainom umin, aban teng le tua film ho, film hin bol ding hon ajui ding dan le mol nadeisah ho thu nasei hon chu amahon jong ana ngai tei un tin phatchompi lheh unte ti chu katahsan in. Host nu in phat eiga pe ngal le question khat le ni ga dong ing katin ken jong. Ken kan doh nom chu Kufida hin Kuki Society a film bol ho hi preview kibolpi ding nati ahin na, na dan le mol u chu akhatna chu. Hiche chu tuchan a hi Kufida hung kiphudoh a kona na board ho preview na noija film hi release kibol hi ijat tobang hitam ti hi chomlam tah in eiga seipeh da. Tua ken president kahin tu sunga preview board hon film preview abol doh hi alhangpi a hi 30 ho bep hitin atam pon. Ahi chu amasang langa ho joh chu atam jo in ne. Tu athah a hin atam pon. Chule ipi jeh a hung tam lou ham ti ahile, film bol jouse in abol da jong chu ahipon, abol lou chu kah lah a khat le ni chu ana um jongle, hiche kiloikhomna kitup tah a, association kitup tah a in pohgot langa a film production joh ahung lhahsam pa hi phat a phamo hi. Hiche chu firm ho, hichu company ho, hiche chun apoh lou ham, amaho chu mimo ham, mimo dih lou hi. Amimo ahilou le akitup lou, akipohdoh thei louna abulpi khat chu asona ding pa hi hol inei lou. Ken, kan sei sao jep leng. Ken, um chenga film kahin pohdoh thei lai chu ipi jeh a chu, kei chun film chu kapohdoh, kum cheng le kahin pohdoh thei ham tia. Kum cheng le Niso Film chun production ahin nei thei ham tia. Kei kahatna kathema sum kaho ahipon. Ka artist ho, actor, actress ho jong chu thema hatna pontho jong ahi dih pon. Cinema hall um jeh. Video hall um a cinema hall um jeh chun. Laiya show khat ikap jou le, hall ho chun a show dinga hung kilah le, amin avet le, mi cinema hall la chu kichu a, houseful a, avet, avet, avet uva le, aban khat chu kikap pai kit thei. Hia chu kikap pai kit thei, hia chu kum cheng le kipodoh thei. Chule hall nei ho jong chun, aban le ken ka show ding hi, kei dinga ikap diu ahi tu chunga tile, kei dinga ikap diu ahi ti kichu chu. Hia chu sum le pai nanei lou a, na lhahsam a jong le, ken hin podoh ing kating, nakap ding, nabol ding, ken ka show ding ahi, ti chu um ahi chu. Hiche a chu, ei thep lou pa le ipi ham chu thil chom hita le. Hiche film chu aban ban a kum chenga hung kipodoh thei na chu chu hi. Tua chu Manipur a hin, Meilhon Hindi film ban an bol le, film cinema hall tampi tah hung mit ta. Hung kimei hui ta. Hiche bana chu igam u hi boina chom chom hitia chu hung um a le, film show na ding um talou. A show na ding hung um lou phat na chu ami chu cinema bol kithanom mama jong le, a show na ding um lou a le chu phachom talou chu. Hilai pa a chu a production chu hung lhom. Kiloikhomna kitup tah a hung kipoh a chu a film bol ding hung lhom. Ahung lhom phat na chu, tua isei preview nin doh pa chu, preview bol le chu mi hung tam ta. Hia chu film 30 ho tabang chu akisulhing nana ding exact chat vang chu kaga record kha pon. Ka ga nei pon tuin vet jeng ding. Jong le 30 ho chu val lou ding. Hiti ho bep chu akitan. Eva hin, tutu hin akingaicha mama jengin. Cinema hall. Igam a hin, hall um tapon. Hall chu la association in gabol thei hipon. Mi khat chun hall abol ding, hung kipedoh hen lang. Ahilou le inam sung uva hin ipi jeh hita diham chu la kihe tapon. Koimacha hiti langa, film langa lunglut le ipi ham thanom ana um tapon. Hia chu hall hin bol ding jong mi athanom ma hung lunglutna hung kipedoh hi, akingaicha mama jengin. Masanga chu Churachandpur Cinema Hall a kiso thei in, Lighthouse Cinema Hall a kiso thei in, Moreh langa jong Cinema Hall a kiso thei in, Saikul, Kangpokpi, eitia chu eimi ho chenna town neocha cha jong le Cinema Hall a chu kiso thei in. Phai a vang chu le kiso thei lou hin. Ama u chu hipon, Meilhon ama chu hipon. A cinema hall nei ho chun, eiho thinglhang mi cinema chu alah ngam lou, aso ngam lou. Ajeh chu, so leng, koiman avet lou ding, sum kamu lou ding, katon lou ding, ti chu hi jeng amaho gel chu. Ajeh chu amaho gel jong chu dih hi. Ajeh chu amaho chun, eiho cinema chu iya, a thinglhang mi ho chu iya, eigel lou jeh uva chu. Eimi cinema soh dingin poster kakitah hen lang le. Hiche thinglhang mi ho Kuki ho cinema ahi tia, koima chan avet thei lou ding. Hiche chu kihet jeh a chu. Phai cinema hall a vang chu mun ni mun thum chu kana jol a. Ka cinema soh te kati. Nge, kipa um e he pu. Chan chu nei ga seipeh leu. Tun la jong nahin sei kit in, na talk show khat, nana houlimna khat kana ngai jin. Tun la nasei banga cinema hall industry khantouna dinga apoimo dan, na houlim dan ho jong kana ngai jin. Tun la in jong nasei kit in. Hiche chun avetsah chu president khat, KUFIDA president khat hina jal a chu, hiche film industry khantou theina dinga, Kuki film industry khantou theina dinga chu cinema hall inei u chu apoimo mama e ti chu nanga kona mudoh thei ahi na. Ale, chuti ahile nanga kona mudoh thei pa chu, nang tailou chu abol ding dang jong, angaito ding dang jong ga um kit lou ahi. Ajeh chu kadoh nom pen chu, apoimo e ti chu nahet na ahile, hiche tobanga film lam panga president khat nahina jal a chu, hiche boldohna dinga chu, tuchan a hi tohgon ipi nanei ta am, aban teng le, masanga hi, hiche boldoh thei teitei na dia chu, koi toh nakimuto a, koi koma taona nanei a, ipi ichan napha em ti chu chomlam tah nei ga donbut diu ham. Hia chu film cinema hall hi apoimo tah jeh a chu. Hiche chu kaga sei masang chun. Tua akibol dan hi. Film hi akibol a hile, hung kichai phat le, editing ahin chai uva, release ding ahi phat le hin, cinema hall neilou jeh uva chu, community hall khat chu, akhonei ho koma chu athum uva. Ithum a, hichea chu release kibol. Hiche nilhah a chu min avet, free a vetsah ding ham, ticket system a vetsah ding ham, kivetsah. Ajing le bei. Kho khat na chu community hall a chu kho khat na chu gaso ding hi tia le, kho khat na sona dinga chu, ei kigotna hile, hiche kho chu vei ni phah ngai. Show khat bolna dinga chu vei ni phah ngai. Anem pen na. A problem hahsatna pa chu. Khatvei a chu iga sei le, haosapa koma chu iga sei a le, nilhah le authority ho toh ana kihou vinge, ipi gel uvam ati. Hung kidalha. Ajinga chu kihou uvam ti kakivel vet kit. Kakihou uvin, kaphatsah nauve, ati a le. Hung kihung a, kivel chi kit na poster kakitah kit. Problem chu kati na. Okay. Hitia chu, hahsa tah ahin. Hia chu, Henu Nei Ngailou hitam part 2 chu. Yang ka vet lha mong mong hin. Ya chu a khu a chu ka chia ka na sui. Ya chun i mi i sa ho hin ngailu ta in na welcome a pha te cha mun yan ham khat a chu ka na sui. So 100 kisuna a chun kum 3 a lut. Kum 3 lut. So kho 100 ka so a hin. Henu Nei Ngailou tam chu na. Kum 3 lut. Kum 3 sunga chu kho 100 na ka so men. To nei lo he. Te ka ti ne chung. He chu va chu sum le pai chu so 100 chu. Cinema hall kinei ta le. Thani. Thani a so 100 kiso di chu. Sun le khat ve, nilhah le khat ve. Thani chu ni 60. Ni 60, 60 into 2. 120, so 120. Kiso man chu la. Bai lam pa chu kati. Hai chu problem filmmaker ho, i society va problem len ta chu chu. Hia chu hichi gel puma chu hichi hi hia chu. Tua chu cinema hall a umna dinga chu loi le gol koma hi kisei a, nangin cinema hall hin bol ngap tang u, Kufida te to hitin kiling u hitin. Hiti hin kitho u hitin. Pi ho filmmaker hi ka kiloikhom nauva hin firm, company 25 ka hiuvin. Company 25 kiti chu film producer 25, director 25 ka um ve tina ahi. Ho lam lou jin cinema ka bol thei tapouvin, ka chat thei pouvin. Ka kiloikhom vang uvin, bol ding ka he tapouvin. Keiho chu la Film Association ka hi ngal uvin. Hichun nangin film cinema hall khat chu hin san lang. Hiva chun agreement nei u hitin. Inoptona khat nei u hitin. Nangin jong Kufida in ahin kap ma preview ahin bol cinema ho chun na so ding. Preview hin bol lou ho chu na so lou ding. Keihon jong nangin kum khat sunga chu cinema athah na so ding chu anem pen a ni beh ka pe ding. Hiche chu hiti chun kinoptona khat i bol ding u. I kikah uva chu line phatah i sem ding u. I nam u akhantouna dinga i bol ding u. Hiche chu in bol doh teng u leng, filmmaker ho dinga jong chu, producer ho dinga jong chu, hung phachom intin. Nungah gollhang ho dinga jong chu, sona ho lama, sum le pai mu phat na chu, anikho tha beh u, achadonna ding beh u, athachol man beh u chu, themkhat khat jong hung kipe thei intin. Chubana, mipi a dinga jong chu, in a phone a avet ham, TV a avet sanga chu, cinema hall a chu min avet teng ahile, athupina le, agilna le, anopna um ahi. Hung phat tin. Chule tulai a, lamlen pam a sede du a bottle pu chom a, lou ne, ai ne, jukham, sava, um ho hi. Cinema hall nei leu hen. Akeh khat hi bei di. Ipi jeh ham itile, cinema hall a chu min phat ahin sem thei phat le, koiman ju aga don lou ding, koiman lou aga ne a lamlen pam a hung lou ding. Toh ding bol ding phat sumang na ding pa hi, aum lou phat na chu. Hiche jong hi tam ahi tia chu kala hi kei chu. Masanga cinema hall um lai a, phat phat na min cinema vet thei lai a chu. Hitabang lou la ai ne a, ju le sa a lamlen pam a, vet seh seh na um jong kimu lou chu. Iti ho jong hi, ichan gei ham khat chu protection abol jou ding a chu ka ginchat. Hiti chu problem khat hi, um pa chu alang alanga chu hung pha ding ahi. Filmmaker ho dinga jong phachom ding, atho nunga gollhang ho dinga jong chu film tho man hung um intin, chule hall bol ho dinga jong chu, toh mun khat, market khat hung suh ta. Chubana chu mipi in jong hitia chu avet na hile. Cinema jong aban ban a kipodoh thei ding. Cinema chu tua hi aban a ipodoh ding ahile, thusim bol ding tampi um chu. I kichen dan u, i culture ho, i chepi, adih lou ho, ijakai cinema a kona semtup ding, boltup ding tampi thusim jong hi kinei. Jih ding, bol ding tampi um. Jihsa, bolsa, kap nailou jong kinei chu producer, director. Kipodoh thei talou. Hichu cinema hall an. Hiche ding ngaitona a chu, tua nin doh pa chen phaleng. Loi le gol koma chu hoitah a problem chu kisei a. Chule loi le gol koma chu aphatchomna ding le a merit, a demerit ding jong chu kisei a. Kihoulim a ahile. Amaho jong chu pha asah thu chu. Cinema hall bol dinga hung kigong a, henge, ken bol nga ta hung kigong a, ala, an pha kon ta la, san te ta nung ki hi, iya na ka tu ta. Nin doh pa. Ala chu bana chu ala sa, aka la chu, adang ho chu khuti tante. Achaina a chu, loite ho khat, chate ho khat, henge ken bol tange, ati a. Asum le pai hi an pudoh a. Amun ding jong chu mun kilem tah khat. Chu tua Buljol la khu. Tua chu amun neipa chun, amani kikah a jong kinopto ni iti bol ham chu kahe na. Tua chu hung kinopto hon ta. Tua chu natoh chu an pet. An pet ding phat uva chu, Kofida ho jong chu, lamkai ho chu kache uva. Adunga uva hiche jat ding capacity chu mi 300 a dinga chu kagon. Mi 300 a chu row hi ana che ding, light hiti ding, hiti ding, asunga chu AC to ding, comfort tah a um theina diu chu ilo ding ham, sound ipi ti ding ham, ti ho chu ahi kham kham a chu, akibulphatna a, sangtah ahilou lai vang chu kibulphatna a jo thei kham le, mi ho chu lunglhai tah a avet thei diu, a hisap budget na chu, low budget pen a chu kagon. Kan sa ta chu. Ahin chung kisa ta chu. Ahin hung kisa le, achung hung kikhu ta. Abang get ni ding ahi. Iboinau hi Meitei gal hung kipan. Ahile hiche nia chu akon got le rally hi a chu. Khon lou va, khongai va, hiche hung kichai phat le ajinga chu bang get kipan dinga um chu. Hiche chun in lam le. Ahile hiche va bol dinga, a hall bol dinga kitildoh pa, kakisei a, na kibolsah pa jong chu. Asum le pai tampi chu. Kakimo suhset pi ta chu. Ala tua la kijom thei talou. Atua hi la gal la tol jeh a, thu le la imacha akiche umlou lai a chu. Film ibol ding u, release ibol ding u, Kofida in hiti khat ti ding ti ho. Chu hatah a kitilkhou, kimotivate theilou chu tu din. Ngaovin jong chu kiti theilou. Ahivang a chu ibol loi loi ding jong kiti theilou. Thu le la kiche lou a chu. Ahita hin nohphah cheh chu na ta kiumdoh ahita. Hiche gei a chu hall chu na kitu me. Ahile tu lhakhat masang vel chun khatvei kakimu hon in, cha hall bol pa tu chun. Asei hon in ahile, ama jong chun, thil dang khat in, a hall ga bol la continue lom lom ding chu la, thu le la jeh in, nom akisa pon. Ahinla, sum le pai tampi kiseng a, tahu, kibol vang lai phat chun. Abang ho khu kisem in tin. Rent in koi thei ham, market na bol thei ham khat in ana kibol tange he pa hung ti a ne. Bai lo dam kati a. Ahivang a chu ama chun mun khat chu kibol mong mong hen lang kibol tho tho le ti lunggel le thanopna le akhohsahna pa chu, anopna pa chu apen nalai in. Thil ima hi potdoh thei. Chule, henge, jong chu, kilhai jou le le but lou jong chu hin tin, kilhasam jong chu hin tin. Khat le ni lunglut tah a bol ngap vang chu um tho ding ahi. Jong chu la koi pen chu lunglut ham ti chu kihet lou a kidel lut thei lou a ne. A poimo vang chu. Hi chu in. Hachan gei chu vang chu ana kino thu hi. Okay. Ale kipa um e, chuteng le Kuki film industry ngailutna jal a, tua hiche tobang cinema hall sah ding lunggel ngaito a hung kipedoh pa chunga jong nam mipin kipa thu iga sei un na. Tun boldoh hinai hih jongle lamkai ho jong hung machal to pe un tin. Aban teng le hiche cinema hall chu hung boldoh uva industry hi ahung khantou ding hi kinepnau chu iga koi nom uvin. Tua hiche a question aban kaga doh masangin tua hiche cinema hall iti pen lhon chu bol talou ding nati hitam ahilou le, hita chu um paipai jeng ding. Gollhang nati pa, bol ding nati pa chun, hita bazar set ham ahilou le ipi ham khat a man ding ati a chu koi paipai jeng ding nati tam. Masanga hitobang chu plan nei ta mong mong lou ding nati am? Hiche mun vang chu agon lou hita chu. Ipi jeh ham tia le, ama chun market in gongdoh tang kating. Mi pe tange. Ama chu, lai chu kajo lou ding ahitai ati chu. Hiche mun pen vang chu ajop talou ding a asei. Achuti le ajop talou ding ahile mabana hi nang, hiche tobang jop kitna ding tohgon nanei jing nalai am le, pu? Chuvang chu kinei jing hi chu. Ajeh chu, akinei jing e katina chu. KUFIDA, igamsung uva hi, hitobang theater hall khat hi na. Cinema hall khat hi aum lou le vang chun, Kuki Film Development Association, KUFIDA kitia kikili loikhom jong. Okay. Apanna um lou chu. A meaning bei hi bou. Ajeh chu, album ho kabol mei mei jong chu, hitia chu, hi Film Association hilou chu. Chule Film Association chu kakiloikhom uva, turf ground dunga football kapetna ding hilou chu. Ahile kiloikhom a, pem nop ni dan ni toh a lhai lele na ding jong hilou. Film Association chun kabol ding pen chu film production. Film puidoh ding. Ahile, teh le mo kikah thusim kajih uva. Teh le mo kikah chu akisem that theina ding le khantouna thei ding. Ahile simlai chapang ho le politics kikah thu kajih uva. Hiche jong chu igam u kisem tupna ding. Ahile tun chapang, gollhang chapang lekha hin sim hung khangdong ho. Athemkhat nan het jeh a, mun chom a gache a, in ahung le lhun le, mun chom a um mi gam khantouna gamusa ahi a chu in langa aman natong nom talou. Hiti ho tabang chu, imacha khohsah lou hela natoh pot tho, pon tho tah a toh a, a in chen theina ding, ageldoh theina ding thusim jong tho thei. Ahile, i society uva hi, naopui ni le, kilhah ni le, chanu lhahdoh ni le, i custom dungjuiya, ipu ipan na chepi, beng khat le, nam khat le, kongvo khat le, tucha khat boubou kenpi ding, thil dang hi, hiche ni le khun pah leu lou a bol lou ding hi itiu. Ahile, i society u, i nam u lamkai hon jong asei u. Ahivanga chu ama chanu lhah ni le, kei chanu kalhah ni le, kapel thei lou, kabol thou thou. Ahilouleh, alhasetna khat hinte, kiti kit na, meilhou bong bong a khu, gari dim dim a von ken kibolpi. Hiti ho jong chu athusim jeh a, i kisem phat theina ding, bol ding, kap ding, vetsah ding hi atam atam. Kihilna jong hi, kiphonna jong hi, kipuijangna jong hi, a filmmaker ho dinga jong chu, sum le pai aga kimu nau, atham ana mu nau hi, nungah gollhang talented tah tah ho jong, thanopna le sum le pai amuna diu jong hi, cinema hall neite jong chun, Market khat na anei u, mipi a dinga hung vet nop thil khat hiche chu khantou kiti chu. Chu ding chu tua chu cinema hall um lou a chu panna bei. Nge, nge. Ala Kuki Film Development Association jong chu cinema hall um tah a chu meaning um lou. Hiche hi a chu tua jong hi, tua cinema hall sa ding hi filmmaker ho chun kisa thei lou, kibol thei lou chu. Ahi chu keihon kabol la kap ding um talou chu. A chu mi khat chun bazar a dukan bol banga khu cinema hall chu an bol ding. An bol ding. Tale chua chu KUFIDA tahin, ham kihettona na, kijopmatna na khat. Hiva la ama jong chu cinema hall abol ta jeh a chu so ding neilou a, aum lele ding chu KUFIDA in jong venpi ngai. Cinema bol hatah a promote bol a cinema chu athahpi jing ngai. Lama jong aphatchompi teitei ngai. Hiti khat na chu um ding chu vang chu. Tohgon khat na kinei abulpi pen la. Tohgon khat na kinei la a, alen pen number one a kikoi. Kipa um e. Hia chu. Mapai nei a, lunglut hi jong le. Nam gelkhohna jal a, mipi gelkhohna jal a, pan la nom ho vang chu kot lentah kahan u, kangaichat jing u. Inkol uva la kadanlut uva kakihoupi uva, tohgon chu podoh dinga ready sa a kaum jing u. Kipa um e, kipa um e. Tuhin, question aban ichal masangin tua cinema hall thu chu isei lona chu nangin jong apoimo dan nana sei hin chuban teng le, nang masanga hi actor themkhat toh jong hilai a hi meeting ana kinei khom a, amahon asei jong chu Kuki film industry khantou theina dinga hi cinema hall hi apoimoi ti chu ana sei u ahin. Ahile tuan tun jong nasei jin, cinema hall chu inei lou uva ahile i film industry u chu khangtou lou ding ahi ti chu apoimo dan chu nasei in kipa um mama jingin. Chuban teng le na inam mipi teuvin het diu chu KUFIDA hin cinema hall khat, film industry khantou theina dinga hi angaichat ahi ti chu iga hetpi diuvin nam mipite masanga iga phongdoh kit un. Chuban teng le hiche tobanga pan hin la thei, social organization lampanga hihen, chihna thepna nei hihen, dan chu nam chunga jong mihao tahtah hiche in ga sadoh thei jong chu dimset na i um u hi. Chu i ngailut uva, i gelkhoh uva ahile, nikhat kah jong i tundoh thei jeng u, lhakhat kah jong i tundoh thei jeng u ahi jeh in. Phatna i pu pauvin, Kuki film industry khantou theina dinga hiche tobang lunggel anei, asei, aban teng le nam mipite temna anei hi i gelkhoh peh cheh diuvin, Kukiwood Star minin jong temna kaga nei jin. Tuhin, question aban kachal masangin, host nun aphat hung kilah kit in teng le aban ban in chal ute, nom tah in kihoulim ute. Ajeh chu question tampi kadoh nom nalai ken jong. Okay, okay, okay. Kipa um e, phat nei pe kit jeh chun, hatuna houlim chu ngainom um lheh jengin, it is very much ear pleasing ahi in na. Kipa um lheh jeng e. Ken kei side na kona one last question ahi in. Khangthah chapang ho hi, eiho nu le pa te ho na alhangpi a, eiho Kuki society a hi, nu le pa ten prioritize abol hi, lekha ha sima semen lang sap le le hung hi in, chu ahi na. We all say, so once upon a time, everyone wants to be an IAS, IPS. Na, i neo lai a chu. Ahijongle, phat le ni ho ahung chal chal in, kei jong chu lekha ha sima ka simin, ka nu le ka pan IAS dinga eina vah ahi na, lekha vang chu ka them e, ka kihambol jeh a chun, class topper kana hi in, kana them mama ahivang ka lunglutna chu media lang ahung hi in, tunin, ka nu le ka pan jong ei support jal in, mu thei tah in, media langa jong pan kahin la thei tah in. Ka nu le ka pan kei support eibol vang ahi. Film industry, media ho hi, line chu hung kibang hiu hiu ahi in na. Nute pate hi, ipi ham 100% support ibol ji pouvin, when it comes to media, ahilou ahile film industry lang hi. Ahivang ahi khantouna lah hi apoimo khat ahi in. Media di ti hi fourth pillar of democracy kiti ahi in na. Tua jong media langa i lhasam jeh uva hi inam sung u igenthei nau hi ichan gei ham khat na eiho lah hi stagnant hi ana, vaitham den a, ichung thu hi kiseidoh thei lou hi. Hibanga chu, when it comes to entertainment industry, film lang, movie lang, iti teng ahi jongle, eiho hin ipi ham, i chondan ho, i deilou ho jong khu, maichang a kisei le lunghang thei chu movie a i ga tho jongle, very sarcastic na, comedy hi a, hibanga chu moral value jong impart kibol in, tabanga chu nu le pa adeh sena na, ahan lang, akum tam lang ho dinga hi, iti le, i cha i naote ho jong hi, film industry langa lut dinga i tilkhou thei diu ham. Hahsa mama jeng de he. Genthei tah a nisa noi, go le dai noi a na kitong a le, ha kisim, ahi langa na kiho dot dot hilou le. Khu langa movie na ka tho ti ahi le. Kitilkhou um ji lou ahin, ahinla ka sei nom chu le. Tua Hollywood star kiti ho, Bollywood star kiti ho, Salman Khan, Shah Rukh Khan ho jong chu tulai IAS, IPS ho sanga income jong leng, very much celebrated everyday life u ga bena la, no ma no ve. Once upon a time, amaho jong chu eiho banga, they hustle and bustle, struggle hin bol diu ka tahsan in na. Hijeh chun nang very much senior na hi ta in film industry langa hi. Nu le pa te nang gol ho na, nang batch ho tilkhou dingin ka hin deisah e. Hiche hi, nu le pa ho hi, chate ho hi, media langa, ahilou le film langa, iti ho langa hin akipe diu, athanop mu, alunglut ho hi, ijah da lou diu ahi tia hi, gasei pa hi, gasei thei jong ahipoi. Chule kham ding jong kham thei ahipoi. Ipi jeh ham tile, hiche a root cause khat um in. Hiche chu a root cause ipi ham ti ahile, tua, ajo a tua, sir pa nan sei bang a chu, abul chu, a foundation chu, hall a chu kingam le. Ipi jeh ham tile, tu hin, ken film khat kabol doh ta chu. Film khat kan podoh ta chu. Cinema hall a chu akichim a. Hiva chu sum le pai chu, cinema chu min ahin vet nom a. Ken jong kitup tah a, moral nei tah a kahin bol a. Mi ho jong chun avetna, kisemphatna anei uva, thanom tah a avetna cinema chu, lha khat lha ni houseful ahi a le, sum le pai chu hung tam ding ta. Ahung tam teng le, hiche sum le pai chu, producer in kitup tah in mu teng le, actor, actress, nungah gollhang ho chu, ichanu, ichate ho chu, amaho apanmun u, ahinau, adinmun dungjui uva chu, amaho ijat ijat ahung hi ding ham, athep dungjui u le, a senior dungjui uva chu, ahung kipeh thei phat le, hiche teng chu le, amaho pat a media langa agalut uva, film langa agalut uva, in a akeu keu a, ahom keu keu a, akinungle ji phat u le, ken jong kachate chu kaphal lou. Hiva khun namo nachi a, iya pan lou sanga chu, in a natong tang, ahilou le lekha kisim tang, kati. Ahivang chu film khat na chun, nungah khat chu, film khat ahung tho a chun, film khat na hin 50,000 kipe ta hen lang, ahilou le lakh 1 kipe thei ta hen lang, ahilou lakh 2 kipe thei ta hen lang le, koi ham hiche va chu, achanu it ding, achapa it ding. Akipanna chu cinema hall hi thotho hi. Theater hall chu, akisona ding hall pa chu, kingam thotho hi. Tua Shah Rukh Khan ahilou le, Hindi a celebrity ho khu, ipi jeh a chu aji nei jou nunga chu ajipa in film a gatho ding chu ama lou, ahilou le atepin jong ama lou, atepun jong ibola chu ama lou, apho lou ham. Ipi dinga hichu aman professional a nei a. Ate nunga voi nunga, ji nei jou nunga, acha nei nunga chu ibola film chu agabol teitei, agatho teitei ham tile, ajeh um chu. Ajeh chu ipi ham tile, sum amu chu. Film khat athona uva chu in term of crore amu uva ahile, koi ham hiche va chu achanu achapa sol da ding chu. Hia chu, phatchomna aumlou phat le, phatchomna lou a chu koima chan achanu achapa chu asol lou, alha lou ahi. Hiche jeh chu ahin, hiche chu eiho jong aphatchomna thei ding chan gei a chu, ihin boldoh phat uva le vang chun, achanu achapa, hiche laiya gakichem ding, ahilou le hiche laiya panmun, pan gala dinga chu, it ding vang chu um ponte. Ahivanga chu hiche phatchomna khat chu akitohdoh tah in vang chu, anu apa chu iti kitep jongle, iti kisei jongle, amaho chu lunglut behseh dingin kaging chapon. Kei jeng jong hi, film hi jat kahin bol hi, ipi ham, inchenna jong kanei lou tu dinmun a hi. Ahiloule, ipi ham phatchomna jong kanei lou. Hitia chu um ahin. Just min ihetna ama hi film bol ahin, ahi, ati bou bou hi kalo cha ahi. Ahivangin hiti tobang phatchomna ho chu igam uva, i society uva hi, inam sung uva hi, ana um hihen lang hile, kei jong chu akham kham a chu, jeep le car beh jong chu kaga tol a. Ahiloule, coat sangkhol khat beh jong chu kajou thei ahi. Athil umdan chu. Hiche pa jeh chu, ipen dingin kaging cha in, hiche chu ibol doh teng ule, acham lel in, hiche chu hung potdoh, hung sohdoh jeng inte ti chu. Chomcha kaga sei thei ahi e. Kipa umin, ipi sei vanga chu at the end of the day, sum le pai chu ahi jengin na. Sapte hon, money can't buy happiness ati vanga chu. Money is everything ahi kit in. Pathen in phasah le eihon, aphalam cha hinkho ihin man uva ahile, nikhat teng le vang ihin kidodoh diu chu ikinep nau ahin, tulai hi media khang, social media, digital era ahitan, mi khat chu hung min che ding, hung minthang ding ti ahile, masang laiya, nangho khang laiya chu it takes years and years, kum le lha tamtah ana lut jin, tulai a hi video khat, video chomcha khat ahung viral jongle kiminthang jeng thei, khang hin hibanga chu, aselanga jong hita chu imacha lou thei na jong kisuhminset thei, kisuhminpoi thei ahin, chingthei tah a hinkho man ding vang hi, apoimo pen ahi jengin, nang tuni lha a guest a nahung pan chu ken jong kaphatchompi in, kei media lang kei line toh kisai in jong thil tamtah kahet be in learn kabol in, nang chunga kipa thu kahin sei in, co-host pa hin question tamtah anei hi nalai le kilom in tun phat jouse ama kahin pe tai e. Okay, okay. Kipa umin, tuhin aban, ga chal be hitin. Het khel lou ahile, 2022 December date 10 a hi Choral Anniversary Filmfare Award khat Tuibong a nana bol u hile, Khufi Dam in a chu kilom in, kahet dan in na he pu. Ahile hiche a hin guest jong, inam sung uva kineppi umtah MLA ho jong nakou, aban teng le Kuki Inpi ho jong, tichun nakou e ti thu kaja in, kahe in, kasei khel lou ahile. Ahile, anjo a topic toh kimat in, jom pai pai hitin, ajeh chu film industry a dinga apoimo pen chu cinema hall hi ti jeh a chu, hiche lam chu kadalhah nom lou hi ka question ahi na. Hia chu, hiche program nanei nau Filmfare Award nana hop nauva khu MLA ho jong hung jao u ahin, aban teng le nana houlimna ho kana jahna in jong kipa thu jong nana sei, mabana apan lah diu dan na. Mabana film industry langa kithopina le panpi, ahin panpi diu dan thu ho asei jeh uva kipa thu nana seina ho jong kaja in kipa um mama jing in. Ahile, 2022 kum ahi tan hiche nabol nau chu. Ahile tua hi, tuchan a hi ichan geiya hiche film industry khantou theina dinga, athusei alasah ho chunga kipa thu nana sei ho chu boldoh a um tam, ahilouleh nana kivel houpi kit kha em, cinema hall sah ding thu hihen lang, ahilouleh, industry lampanga, film industry lampanga khantouna jat chom chom lama kithopina thu asei ho jongle, ipi jongle, tuchan a hi, amaho a kona ipi boldoh um tam, nakoma ipi sei um tam tia chu nampi te masanga naga sei thei diam? Kipa me. Amaho in akitep nau le apan lah ding asei ho chu, tuchan jong hin akihe jing in akigeldoh jing thouvin ne. Ahivanga chu, panla khatcha um nailou hi. Ipi bola chu lah theilou ham kati a le, hiche akibol chu, akibol jouva chu, keiho, KUFIDA sunga executive ho chu. Election phat term hung kichai ta. Hiche term a dinga chu kisuhtohna le ijakai chu hung kibol le. Hiche term hung kichaina hita a chu KUFIDA meet hung chepi ding. Hiche KUFIDA meet hung kibol jou jou le election hi ding. Election jou le, mi thah ho chun hiche chu alhaipi ding, hiche tohgon ma ahi in. Ahile hiche hota chu hung kibol, election akinei jou ni ahi. Hiche gal hi um pai in ahile. Hia chu MLA, minister, eimi MLA ho jouse jong. Bon chu keiva hichu ni toh khau le. Amaho ti talouva officer len tah tah a inei ho jeng jong chatmo hela hung um a le. Tuni chana hiche chu nohpha apa chun idel pha nalai u. Kikhen nailou, kisei khen nailou, kikhenna thulhuhna ima aumlou lai ahi. KUFIDA langa lamkai lang ho jong chu, amaho koma hiche thu hi ichan gei tam ti jong, kakisei talou, kakisei thei talou. Amahon jong hitin bol ti ho jong chu, akisei lou nana chu amahon jong ima eipe, eiseipeh talou. Hiti dinmun chu um in. Pathen in pha asah a, inam sung uva hin, thil khat ahung lhun a, thil khat ahi ding dol khat, itup idoi u, ingaichat u, eiho a dinga thil phachom khat, Pathen in eihin gonpeh uva le, tua hiva kitem ho ti talouva, asang cheh, aphajo cheh, amaho chungvum a hijongle, ahilou le amaho mama hijongle, hiche film lampanga vang hi machanna le tham panmun dettah khat vang chu hung um inte ti vang chu kinepna lentah kinei ahi tu dinmun hin. Ahile tuni kadoh pa vang chu, amaho koma chu agamhui nun dungjui le toh, agamhui nun dungjui a hi ima gasei thei le ganungvil thei ding dinmun ahilou jeh a chu. Hiche jong chu gakivel seilou, gakinung seilou phot ta di ahi. Kipa um e, ipi chu hijongle, itup idoi pau chu, amaho a kona jong kabol talou diu hi ti jong umlou, KUFIDA lamkai hon jong kibol talou ding, tohgon kinei talou ding ti ahipoi. Ti chu inam mipite koma uva iga seinom u intin, aban teng le, actor, actress ho, cinema hall neilou poimo dan, ngaicha ho chun, tun la thu kisei ho jouse hi ihet diu kanom in. Chule, tua ithusei chu ahile, tu phat na isei ahin. Tua kaga question nom kit chu ahile, cinema hall thu jong chu thu chom in um tale, Kuki film industry khantouna ding mong mong a hi, inam sung uva hi, gahet bai pen in MLA ahin, aban teng le MP ahin. Iti ho inei ho hin, KUFIDA hung kiphudoh a kona hi, hiche film industry khantou theina dinga hi panla um kha tam? Ole um kha mong mong nailou ham, aum kha ahile koi ham, amin toh neiseipeh in lang, ipi lampanga pan ala em ti toh neiseipeh le chun kanom e he pu. Kei chu hung kibol doh a pat na film khantouna dinga panla vang hi kahet lou lai hi. Kahet khel lou a le amasa langa ho a chun iti dem vang chu kahepon. Amavang, 35 Choral Years Anniversary cum Filmfare Award ti manna dinga vang hin na. Tu dinmuna MLA ana um ho, eimi lang ho, ei thinglhang mi lang ho. Chule, boima hi a chu, Meitei lang ho hihen, eimi lang ho jong la hatah in ana kisoh in. Amaho panlahna jal le amaho kithopina jal a chu, hiche hi ana kibol doh ahin. Chule official inei ho in souvenir eitapi u, chule anikho nia dinga sound system ahin, decoration ijakai tohgon ho. Chule Filmfare Award ahung kiti lona chu. Festival jong kimang thei nailou. Ahile, hichu film inei uvin jong tu nailou. Chule kum 1987 a film hung kipat na pat na hi, film hin bol ho hi, mi tua ana dam nalai ho jong chu, kei jeng jong hi, min in lungthim a ima igel lou vang a chu khat le ni in min, akum tam lang, ahen lang dan a iga sei u le, akinop ji lou vang a chu, ahi chi dinmun a chu min igel ta chu. Ahuti le, ei sanga upa jo film ana bol masa loi ho chu, mi tua hi hen mama ho ta. Ana amaho jong chu imacha, i society uva pat na, pachatna le seiphatna platform imacha umlou. Kah la loi le gol hina a chu, ahilou le tapkong houlim a chu, non film nan bol uvin, thil hoi tah tah nan bol uvin, vet nom nom nan bol uvin, kipa me, kipa me, atiu chu hin. Platform a, platform khat nei a, mipi het dinga recognize ga bol ti pa hi, film maker ho hin, eimi film maker ho hin, ka tu lou lai u. Tuni chan a kitu nai lou hin. Hiche a chu, tese ho alungdam uva, akipa uva, khatvei beh chu aga nui thei na diuvin. Imasa ho jong award khat khat beh, kipa thilpeh khat khat beh, eiho khangthah ho hin, i nu te pa te ho, i nu na diu ahi ti chu, ki focus a Filmfare Award kiti hi. Hia thulhuhna ana kineina chu ga sei ta leng. Hiche Filmfare Award in bol uva, in bol jou jou uva kipat na chu, film festival hi i pat diu ahitai. Kum ni den seh ham, kum thum den seh ham, kum li den seh ham le Filmfare, film festival i bol ding u. Hia chu kum ni sunga film kithodoh jouse chu competition i nei ding u. Jury kou ding, jury in phatecha vet lhah ding. Hichea chu best film, best actor, best director, best actress, best singer, comedy, child artist, hiti ho chu villain role tia pona chu i lhen diu. Hichu phat a phat na ahi kham kham a chu i hung kipeh to jiji diu. I hung kipachat to jiji diu. Hichu in nei to diu ahi. Hichu masang sese a vang chu, tua chu, chu kibol thei lou ahin. Ahi chu tun chu bol leu hen, alui peh peh a, i na min phah lou ho, ana mollim sa jong um ta, adam nalai jong um ta, amaho chu amollim sa jong chu insung mite in, ipi ham khat beh, lekha hel cha khat hi jong le ina kitah thei dinga, aga mu ding khat hi i bol doh ding u ahi ti pa tupna a chu, hiche Filmfare Award akitupna pa chu, chu chu ahi. Hichea chu, amaho kipa vetsahna, amaho milui ho khut khat suhlhahna dinga chu hung kibol a, hung kitong ahi. Hia chu, tua hi, abana hi, tam ahung machal theina diuva hi film festival hi aphat phat na hi hin gon to ding. Phatecha athepna u toh, a-i u toh hin vet to pi ding. Hichu, ipi ham, preview phatecha abol ding u, preview kitup tah abol ding u, preview kibol lou chu la festival a chu kikou thei kit talou ding. Preview kibol a phatchom dan jong chu, pem akitoh lou ijakai ho kisem to pi ding. Ta namin avetna, mipin avetna, ichon dan u toh kitoh lou tamtah, kilom lou tahtah bol doh jong um thei. Hichu chu kisuhtoh pi ta, thil tamtah hi kikop to ahin. Hiho jouse chu phatecha ahung toi to ding, mabana akhantou theina diu hi kitup phatecha hi, tohgon ho hi achelhahna ding hi kitup. Hichu chu abulpi pen, akitup le akichepi jing chu, hung hito di dan ahi. Kipa ume. Tuchun hetauvin nam mipiten, ajeh chu, Kuki film industry khantou theina dinga hi, kineppi um tah MLA, MP nei hovin. Tuni chan a hin Kuki, KUFIDA hung kiphudoh a kona pan koiman ala poi. Koima chan ala poi ti chu ahin. Hijeh chun, hiche tobang Filmfare Award hopna ding lampang hihen lang, aban teng le film lampang a, entertainment lampang a, i khantou theina diu lama hi, na mopoh nau hi nam sunga alen mama jeng e ti chu, ja um tah lamkai ho, Kuki nam sunga lamkai ho koma, i ga kitem nom nau ahin, i sumsel lou diu, i pan diu, film industry i khantou sah diu hi ti chu, ka deisahna neocha ka ga sei ahin. Tua i Pu Pau jong chun ahin sei in, ajo in jong asei tan, koi tobang hi tobang lam film industry khantou sah ding deisahna jal a, pan la nom la lem ahi jing e, lhai le ding jong le, ipi bol ding jong le, kiche jing ding ahi ti chu asei in. Hichun nam mipi ten i jo chan uva, hiche tobang i nam sung uva arts lampang, entertainment lampang a, film lam khantou theina hi dinga hi, pan hatah a i la diu hi ti chu, alen aneo i ga kitem nau ahin, tuna ban China lang jong mano ta hitin, China lang i lut masangin, phat i chai masangin, question khat le ni ka ga dong nom kit in, ka ga doh nom chu, ajo in KUFIDA hi group 25 kiloikhomna chunga vaihom ti dan in na sei in. Ale, ken hichea question ka bol nom pen chu, mihem khat chun thil khat abol a ahile, atohman umlou a chu ka kibol nom lou ahi. Hijeh chun, film i bol nau a hi, hiche nangho kiloikhomna noiya um cheng cheng ho chun actor actress ho hi sum le pai a hi bituh na sempeh uvam, ahilou le bituh kisem, na sem lou uva ahilou le kisempeh le hoi inte na ti am, ahilou le na semsau ahi a ahi jongle, na bituh semsau a chu jui lou um a le itobang a action na na lah kha ta uvam ti chu achom lam tah a, Pu, nei hung seipeh ding ham? Hiche hin. Ajeh chu hiche question ka doh lona hi, filmmaker khat, director khat, producer khat jong nahi jeh a chu, hahsat ding ka he in na, ajeh chu. Na hahsatna na toh ding hi ka mu in, ka he in, hijeh a chu. Hiche tobang hin, tun tekah nan ken bang film khat hin bol nom taleng. Kuki film industry a actor, actress nu chu, chijat sum ka nei a ahile, hiche film ka bol pa hi ka thosah thei e. Ale actor pa chu chijat sum ka nei a ahile, ka suhto thei a ahile, film khat ka bol doh thei e, ti khat chu min ahet nom ding ka tahsan in. Ajeh chu, tua hung khangthah ding ho jong chu film a, film industry langa lunglut tahtah mi tampi um ding ahi na. Hijeh chun amaho chun detail choi tah ahet uva ahile, o, hiche tobang jat hi sum ka kilodoh a, ka nei a ahile, ka lunglutna hi ka chepi thei in. Ahilou le, ka bol doh thei e ti khat chu ahet theina diuva chun, kicheh sel in, nei ga seipeh in ka ti nom ahi. Ajeh chu actor, a main pen a chu actor, actress teni chu i sei ahi in na. Hichu nei ga seipeh o Pu. Hiche hi alo diu hi bituh a um pon ne. Chule KUFIDA a langa pat na, alo di jat u hi, hijat jat na pe diu ahi ti jong akinei thei nai pon. Ipi jeh ham tile, hiche hi thil hahsa tah ahin. Kei a themkhat ga sei lang. Ken kana man ho hi, film a kana man ho hi, training, koima training bol kium lou ahin ne. Kium lou kati chu actor, actress ho hi training bol um lou ahi. Acting training jil la i a ti mi um lou ahi. Hia chu alo diu chu, ama athemsa, ahesa ahi jeh in hijat hi kipe hen ti um lou ahin. Kei a ho chu, ken kahil. Kahil a, kapansa. Chule kathosa. Kahil ji, kathosa ji, akipat kon le, atakhat ho tabang hi class kalahpeh ji a. Acting abol ding dan ho chu training kana pe ji a. Dungjui a chu ka tho jing. Ahile ta chu sum kilah to ding chu hita le. Example a. Amaho joh chun akijil man chu eipeh joh diu ahi. Keiho hin ka peh sang uva, amaho joh chun apeh uva, amaho chu training ahi uvin na. Amaho joh chun eipeh diu dol chu soh kit in. An ha hila kihilou hi. Ahinla, amaho jong chu kei ka jao nom mong mong e ta, hung kithum tun tun hi kit lou hi. Hen ka kijol jol a, athip lou, akijil lou hi, hen asa sa chu ka kijol a, film hi ibol diu hi. Nanop ngai e. Keiman nahil nange. Abol ding dan chu nakiseipeh nante kitia kijol hi kit jeh a chu. Kahil man ni pen kiti thei lou hi. Iding dol jong chu ahipon ne. Hia chu, hilai kikah chu adjustment kibol la. Chule, ahung minthang a hile. Abolpa sanga tho ho chu minthang kit hi chu. Amaho atun down chu kati. Ahivanga chu amaho chu phat tampi tah ahung suhlut kit u hi kit chu. Hia chu alang langa chu kithu ahi tina kaga sei. Hia chu alopa hi, hia chan umlou. Aphat suhlut dan le, ikipana jal a, hia ni, nachadon ding, ahilou le, hia ni in nalhunpi ding, ti chu akham kham a chu kibol cheh in na. Bol lou vang chu kinei lou, kibol cheh in. Alunglhaina kham u vang chu kibol jou lou ding hetsa ahi. Ahi chu ken inu mu ding jong chu ivetna le umlou in. Film in bolna chu alha alha a in suhlut. Ahile team ihung kisuhto a, an neh tui don in bol. MLA khat ipet tabang bang ahi. Pa in sem dan pa chu kati ahi. Hitia chu hung kiseng a, chule, akitho sunga, mopohna akilah, arisk akilah dan khu. Adammo veiset jong chu kimopo ta chu. Ahile nungah ho chu, in a um a cinema itho sunga chu. Adongma khat in hung gudoh ta le, hiche jong chu, ichunga agih nalai chu. Seijou kei sei a chu. Ahile adeicha, angaicha ho, ahel a kimuto nom jong um a. Hiche jong chu kiveng kit na. Chule ichunga lhaset kha diu jong chu kinom kit lou a. Hiche jouse chu kivetu a, kipangtu ahi. Ahivanga chu amaho chu apan lou le, film chu kijou kit lou ding ahi. Amaho pan lai jong chu nasa mama. Amaho pan lai jong chu pon tho tah a pan ala u hi kit ahi. Hiche teamwork ahung hina pa chu ahi. Hichu ipi jeh ham tile lo, akisem thei lou jeh a chu kilal, kichol ahin na. Nasei banga chu lo um thei hen lang. Nang chu 30,000 kapeh ding, lakh 1 kapeh ding hi, hiche film a hi. Kati a. Hiche lakh 1 na chu agreement kaneipi a le. Tun hung tang, hung ding. Ahung lou a le kapeh da ding nahim, kiti thei ta chu. Ahile hiche bol tang, tun kichom tang, tun hitin um tang kati ding, abol ding pa chu kasei le. Atha sei le kapeh da ding nahim, kakah ding nahim, kiti thei chu. Ahi chu alopi ding um phat na chu. Hiche kaga dol na chu nahe pu. Umdan chu nang nahet tei ding hi a. Ahin film bol khat, producer khat, director khat hina jal a chu film bol a tho phung ta. Nungah nu jong chu langkhat in, story jong kichai nailou, film jong kichai nailou. Ahilou le, jinei ti ho tabang ho hung um thei chu. Hiti ho kah lah ho a chu, asum le pai chu aum kit lou a ahile, koiman atohna chu angailut thei lou ding jeh a chu, mipi ten ahet nom ding jeh a chu kaga doh ahin na. Ahin, chun achom lam tah in, kipa um tah in, ipi ham, akisem poi, teamwork ahi, kingailutna jal in, kitho khom in, akijo kham kham pei ti chu, achom lam tah in naga sei in kipa um in. Chule nam mipi te ahet nom jouse chun, i society uva film industry a sunga actor actress ho hi, abitu umlou, sum le pai a kipa man a, Imu kham kham kihom, ngailutna jal a kihom a, kiche khom a, kitong khom e ti chu i ga het diuvin i Pu Pau thusei a kon chun avel in ka ga seidoh nom kit in. Tuhin, abana film industry a hung lut ho hi, education, lekha simna lampang a hi, ichan a poimo am, lekha thep ichan a poimo am, chuteng le itobang a industry a, film industry a hung lut ding ho jouse hi, producer hihen lang, director hihen lang, actor, actress jong le training hi ichan a poimo am, apoimo na hi achomlam tah nei ga seipeh dem he Pu. Training chu poi a poimo. Amasapen in training na sei masang in, education lampang chu toh, nei ga seipeh masat nu. Education lampang hin ne. Min lekha ahetna hile, ama chun, amasang lampi vong teitei. Lekha hin he chu, ipi ham, ja jong ja chamo jep mintin, ngel jong ngel jep mintin, lekha hin helou ho. Ipi ham somcha jong hung pass lou ho chu, amel a idei a ama thanop vang a chu ipi ham mi lah a jachatna khat na, ngamlouna khat chu anei chu. Ahivang a chu, lekha ahet lou, athep lou jeh a chu, athomona ding chu umlouvin. Khonung le hung minthang, hung minthang hen lang hile, mi lah a dindoh le ding, i le ding ahung hi phat le ama dinga chu navah louna tampi aum thu hi a. Chulai kikah lah a chu. Chule kihilna a chu, ipi ham cinematography language kipao kimang ho le ipi ipi ham ho khu, ahung hi phat le amaho dinga chu nohphah navah lou ti ho um a na. Hiche chu, ipi ham lekha thep le thep lou pa a chu, athomona diu jong chu um ding ahi a. Hiche kah lah pa bou joh chun themkhat apoimo e ti thu hi a. Chule tua training pa hile, poimo mong mong hiche training hi. Hichu training ibol lou jeh uva hi, tamtah hi tuchan geiya hi ikisuh lhaseh nu, ikisuh mitmo. Kei jeng jong chu, film maker khat hina dinga chu, film direction kan bolna dinga chu, film khat kan bolna dinga hi, training hi, in training lou jong lang, hoitah in cinema hijat kave in, hiti in, kathei soh kei tai tia hi kana kipat. Ahivang a chu cinema kan bol a le, ima kahet lou kakimu lou chu. Achu training um lou a le, hiche hi, ima kilhung thei lou ding ahi, ti kahet jeh a chu, kei jong training hi, vei tampi kache chu. Achu, hiche jong chu hi a. Ahile tua hi, direction bol ding khat chu training ache lou a le, preview jong nakibolpeh lou ding ahi ti lou a hi kasei hi chu. Ahi chu, cinema visual technique pa chu ahet lou a le, joining, continuity, continuity jong che tama tam chu. Acting, movement, dressing, dress ahilou le, ipi ham mood, continuity ding frame, ta dimset crossing um intin, imaginary line cross um intin, hiche jouse chu training um lou a le, joining um intin, same frame, same cut jong hithei lou, iti ho chu tampi tah chu system um, hichu chu het lou a, direction abol a hile, eima thei thei a bol kiti chu thil hithei lou na. Min ikhut nung avet teng le min anuisat. Aja cha. Hichu chu pilhing tah a soh thei lou. Festival khat na cinema bol chu, hung lut ding tahen lang le, hiche continuity ho, systematic pa, visual pa chu adih lou a le, min i asim lou ding ta chu. Fail, fail jeng ding ta chu. Poimo mama. Khatna, anina producer jong chu training um, ahi, training atoh kha teitei ngai. Training a chu ipi um am tile. Tun sepai khat kila chu, sepai khat na mi khat aga lut le. Sepai hon training kum khat ape chu, lha gup ape chu. Hiche a khu meithal akap thei poi, meithal kap dan, na vet ding, along per kitoh a na vet ding, style na meh ding ahi ti ahi lou. Hichu min pasal khat chun ahetsa chu. Hil jong chu hil na ve to. Ahivang apoimo pa chu discipline hi chu. Dan, rule. Hiche pa chu training na apoimo chu. Tua jong eiho school i kai u chu, ABC lekha mei mei hilou chu. Pem discipline hung kisim to pe chu. Chuti banga chu actor khat, actress khat, supporting ding, crew ding kiti ho jong chu, cameraman, chule editor, pre-production hihen lang post-production hijongle, koi hijongle, hichea cinema ki involve jouse chu training aum lou a le, akah lah a kina kibouna um le chu. Hiche ipi jeh em tile production management kiti subject um intin. Production management a chu ama duty um a chu. Director duty ichan gei ham. Producer duty, chule ama authorize ichan ham. Cameraman a rule, a right nei nei ichan ham. Ama toh ding ipi ham. A duty ipi ham. Actor khat in ichan gei chu ama na toh ding, ichan gei chu atoh thei lou ding ham. Actress, crew. Ama ama mopohna um chu production management kiti. Hia chu chu ahet lou teng ule, akah lah a chun, nunga nu ham khat chun cameraman pa chu, hiti chun ni kap hih teng u, hiti chun ka dei lou chu me hin ti thei na. Ana hung hung hiti lang jo anin kap mu ati thei chu. Hia chu actor chu actress chu ichan gei chu ama mopoh a, ichan gei a chu pao thei a, pao thei lou ham ti jong akihet nai. Hiche het lou jeh uva chu film ka tho uvin, akah lah a ka kina uvin, ka boi uvin. Ka nunga nu uvin i noise kei, ka gollhang pa i noise kei ti ho khu. Production management ahet lou jeh uva ne. Hia chu actor, actress kiti ho khu. Kei ka them in, ka lam jong la ka them in, fighting jong ka them in, ahilou le thusei dan jong ka them in tia chu kisun ding hilou. Training chu anei teitei ngai. Ajao teitei ngai. Training jao lou vang chu, kei vang chun ka ja nom lou chu, ja jong ka ja lou chu. Hia chu training achai kha le kei koma training abol teitei ding jong chu ka ti ding a. Pun khat beh a chu, FTII ham, ahilou le Churachandpur ham, Imphal ham, Guwahati ham, Kolkata ham, Mumbai ham, hei la hei jong le. Hiche ama ama line dungjui a chu training khat ajao teitei ngai na. Achu ima jao kha lou hia la ken ka man nom a hile. Hapta khat beh, hapta ni beh chu ken training ka pe kit chu. Ka pe a hiche ka training sunga chu athunun lou a, athanop lou a le ka jaosah kit deh lou chu. Hichu ngai hichu. Ahile, hichu training poimo dan. Hia chu, a filmmaker ding hen lang, ajao ding lang, film a ki involve jouse chu compulsory training chu ngaicha ahi ti chu. Kipa um e, nam sunga khangthah, tua film industry langa lunglut hon, ipu pau in asei chu, hesoh kei jui tin, actor lang thanom hihen lang, direction lang thanom hihen lang, aban teng le numei langa actress lang hihen lang, koi hijongle thanom jousen, film industry a lut ding ho, lut dinga kigotna nei jousen training ibol diu ahi ti chu, ipu pau sei a kona ihet diuvin avelin, achomlam in kaga vel sei kit nom in. Tuna bana question kaga doh be nom chu, Kuki Film Development Association lamkai nahin tua kona hi, hiche Kuki film industry khantouna dinga hi, toh le tham jat chom chom nangma lannai a nabol tampi nasei jou nungin khat ga doh be leng, hiche khantouna dinga hi mun chom a, mun chom kiti le, film industry dang, Kuki nam mi hilou a, jat dang nam dang ho toh nakikhut jopna, ahilou le nakihouna ana um kha tam ti chu kaga dong nom e pu. Hiche chu, anaipen a gasei dinga chu, Manipur a Meitei hon ne. Amaho toh hin kikhut jop ngai in. Ahi chu Manipur State ahung kiti teng le chun, a state na chu Film Association, a um in. Hiche amaho chapkana chu mun dang a hi kiche thei lou chu. A khoh dan dan chu. Ahi chu state khat ahi ta ahi a chu. Eiho chu state nei kilou a chu. Amaho bypass kibol thei lou. Festival khat na ga ding ding hen lang ipi jong le, hoiya hung kipat ham, ipi state nahim ti khat chu, hiche a document a chu poimo le hin tin. Hia chu amaho toh kikhut jop te ngai hin tin. Hia chu Kufida jong hi amaho hetpina noiya ana ki um a. Amaho hetpina noiya chu ana ki um a. Hiche dungjuiya chu Meitei film hi 1972 a hung kipan u chu 2022 a chu 50 years an pha uva. Amaho khut noiya, amaho khut noi ti chu. Amaho noiya chu akibe jeh a chu. Amaho koma akibe lut jeh a chu. Hiche 50 years anniversary aman uva. Kum khat lhung kei aman uva. Last ni a chu ima ma award hom ding ho le ipi ipi ham ho atoh abol ni uva chu. Hiche ni a jong chu Kufida jong chu ihin kou uva, ihin het uva. Chua chu keima tah jeng jong chu, hiche uva chu eimi thinglhang mi film bol tampen le film bol minthang ti a chu kei jong chu kipaman award eipe uva ne. Chua chu amaho toh hi a. Tun hiche toh kilhon a chun, ipi ham Hindi film langa, ahilou le Hindustan Film Corporation hon festival ahin bolna a hun, eimi cinema ho anom vet thei, boldoh thei hung um ta hen lang. Hiche a chun kijao got a le, amaho Meitei ho through a chu, a state ahi a chu. Amaho through a chu kiche thotho ding. Amaho chun document recommend eibol lou uva le, kiche lut thei lou. Hiche a chu amaho toh link chu ana kisem in, hiche chu kitup tah ana kinei in. Director Guild kiti association a jong chu ana kijao. Chule amaho chun, nahon Kufida in preview nabol uva, certificate napeh uva ahile, hiche chu keihon jong kahetpi uve ti chan gei a chu kihettona, kinoptona kana nei u. Chule Manipur a amaho film MFDC tiu. Tua amaho association a theatre hall anei u, office lentah khat um ve ta film, Manipur film a khun. Hiche uva jong khun Kufida ho chu ima asset ipi ipi ham ho khu, keiho in jong kakoi lut thei diu, eihon jong ikoi lut thei diu a chu eiphalpi uva. Hiche uva chu amaho in, ima jouse library hen lang ipi jongle, abona chu kigop dinga jong chu eina phalpi u. Tua ihung hiti vaivei jiu a bou chu, abana chal thei poi ti a. Pu Tongthang in abol Poppy chu celluloid hi a. Celluloid na cinema khat a reel jong chu, ta MFDC a khu, va khu um, tutua jong hi um den. Va khu a library va khu kikoi hi a na. Aman in a kikoi ho ti si chu lamin ajam dan phat uva chu agol ha um ta na mel. Achi library a um pen khu thu le la phat lang le akithum doh jou le ko. Poppy chu imu diu khu ti lou le kimu ta lou de. Kipa um e, Pu. Film industry lampang khantouna dinga pan nalah na ho jong nasei jin. Tuhin question abana che kit hitin, Kuki film hin, tua ka question nom chu Kuki film hin Kuki te chonna khanna hi ichan a adop sanga, ichan a avenbit ham ti chomcha kile a nei ga seipeh ding ham. Hichu, hichu lampang a vang chu khatcha keiho hin kalunggel u, kabulhit jou lou lai u chu. Ipi jeh ham tia le, ahi uva isei, cinema hall mama chu kichu. Cinema hall umlou jeh a chu, khatvei thu a cinema bol ngen akihi jeh a chu. chondan, i culture ho le, i nam khantouna diu le ipi ham khat hi, aga kipuidoh got na le, commercial a chu kinem le le, kikhel le le. Khatvei thu a chu film abol u hi a chu, akiphah jou, kiphah jou lou thil chom Hindustani ho, classical ho khu kilut le intin, la kisah sah le intin. Tam cho khu le Hindi ho in amaho a culture jong chu hi dih lou. Commercial mong mong a feature film abol u ahi na. La kilang le, la mu gammang la, la sa u music ging kiti ho. Mi vet nom mong mong a commercial mong mong a abol u hintin. Ahi langa khu kilut le le a. Avang a chu cinema hall hi, eiho a bou mong hi, sona thei chu hung um hen lang le. Hiche, i nam sung uva dinga hi, ipi ham hiche i culture ho hi, tahdoh, tahdoh, tahdoh ding document khat na hin neidoh ding hi, ki apply, kibol hi a, hiche hi kibol tahtah thei lou lai hi chu. Ama bou chu, Doordarshan ho program a dinga, Impact a, Impanel ho a dinga program mu ho in kala a, program neo cha cha a, abong bong a naopui, ahilou le ipi ipi ham ho neo neo abol thu hi ane. Hiche chu. Ale, aban chal kit tin, tua hin, Kuki film industry hi vannoi khantou toh dungjuiya social media aban teng le digital platform ho hin Kuki film industry hi akhantou a namu am, namu hih am ti chu nei ga donbut ding ham pu chomcha kili a. Akhantousah poi vang chu kiti thei lou chu. Akhantousah mama chu. Ahivang chu eihon aman dan ithep lou jeh uva hi. Kam kimang tup lou na. Hiche digital hung um a, camera result hoi tah tah hung um a, technology sang tah tah bailam cha cha a man thei hung hi pa hin. Ipi ham in na vahsah u, i khantousah uva. Akhantou behseh phat na chu, min anu nu mo bol bol. Ajo jong ka ga sei. Ipi ham ngaikhohna, gelkhohna um talou. Ina thusim jih to chana. Ahung hiti le, hung hiti ding, abula hung hiti ding, ajona ahin ti ding. Hiva thusim kijih pa hin hiche hi moral anei ding tia. Thusim kijih a, achaichan, kitup tah a jih a. Pham, phatecha prepare kinei pa, kigonna kitup tah kinei pa, alhahsam sa. Ta digital hung um a. Hiche bailam cha um phat na hi na. Hiche jouse chu i thaset sah u. Hiche chu ipi dinga, hiva chu i thaset sah u ham ti a le. A digital hung sodoh pa chu ngoh ding ahi. Ngoh ding hilou in. Eiho hina pa hin na. Thil jangkhai ho, thil bailam ho hi, i mo bol bol pau hi. Ipi ham eiho i nam mong mong uva hi chonna khat na i nei u ham. Ipi ham hiche culture ngaisah louna culture khat i nei pau hi vang hin. Khantouna thil khat chun in phah pau hi eiho chun i khantoupi lou dan joh uva ka het. Hiche hi umlou hen lang hile, kigotna kitup tah nei a i bol joh diuva ka ginchat. Ale, kipa um e hepu. Phat jong asot jop jeng tan ahinla, i kihoulim nom mama jingin. Ipi jongle, i chai masangin, question ka dong kit nom nalai jin na. Phat neipe ngal a hile, neipe be nalai lang kati nom in. Tua ka ga question nom chu, Kuki film industry khantouna dinga hi, keima gel a ka sei hi na. Kei gel a nang gel toh kibang dem vang khe pon. School ho tobang, film school ho tobang hi kibol hen lang le pha nasa em, yes or no ti nei ga donbut le chun phan ti. Pe bol le thil pha hi. Thil pha hi vanga chu, ami di umlou ne. Kei jeng hin jong Niso Film Institute kati chu. Ibola chu institute tia ka min vo ham tia le. Ima ka pansah ho hi, training ka pe teitei chu. Film khat ka bol a le, Semester khat achai e ti tabang a na. Semester khat tabang a kagel a institute kati. Ale chua institute kati a, Mizo Film Institute tia kabol pa hi. Ahung jouse, kajaosah ding jouse training kape ti le chu. Ahivanga chu hiche meimei hilou a koi tabang gospel a album, gospel single ho. Album natho phat ule, mit hei dan, khu hei dan, kam hei dan ti ho jong hi nakijil thei u hi tia kahon. Chule, kala acting bol nom, acting iti kibol ding ham, chule direction iti kibol ding ham kiti ho jong hi kahon. Kahon le, khatvei ahung uva hile, aban chu ahung ding chu um kit talou chu. Akija thei lou jeh a chu. Cinema hall um lou jeh a chu, cinema tho tho ding jong chu mi um lou. Ahi ti khat chu, ami chu ilhom jeh u ti ding ham, ja thei tahtah ahilou jeh a chu. Kihong le chun thil phatah ahi ding vang chu, ami chu um lou ding. Ahivanga chu poimo hi kit. Aum lou a le chun. Hitia interview ga kibol meimei a, kihoulimna meimei. Ahilou le, cable bol hon, la dei lhana ga bol u khu la na. Henu, nang ipi la nadei am, ipi la nathen nom am tia, a performance ho, a thudoh ho, meimei jong khu. Dih lou chu. A um dan u, a mit ha dan u le, a din dan u le, hicho ho kijil ngai ne. A chu kijilna vang chu um lou a le. Kipa um e, a poimo dan chu nahin sei le. Kipa um le jeng in, poimo mama jeng ahi. Ti chu kei lunggel toh jong hung kibang in ka kipa mama jeng in e pu tun. Film bol khat nahi in, thu jong chu thupi sam in hijongle ka ga doh nom khat chu. Film bol khat nahi in, nang film tilou. Kufida lamkai nahin tu a kona mi film bol ho. Na vetna lah a hi, na lungthim tongkha pen tah. Aban teng le, na vet nom pen film khat, amin khat nei ga seipeh u. Peter, film in ka ga hai. Dream Work ho in tuan, tunai cha bol u na. Kei jong hi thil ka ga hai bai ve kit ta e. Sen nang koi ipi ham khat atiu chu. Hichu chun, ka lungthim ahin tohkha tho vin tin. Jong la, amaho jong chu, film bol ding dan, ana kihil hil u chapang ho mama hin tin na. Chu ama chu improvement ahung um dan, ahung kalto dan pa chu, ka kipan tin. Chule a film hin bol chu, emotional thim min tin na. Chu chu ka vet nom kei chu si jong chu. Kipa um e, kipa um e. Dream Work te jong chun ana mu tei diuvin tun lai kihoulimna hi. Amaho jong kipa lheh un tin. Tuhin ei khat, pu na natohna sunga hi, mihem hi na itoh phat teng le, thil khat ibol ham, alam le, ilampi khat a iche phat teng le, hiche lampi a kache hi, kakisih tave, kache khel tave, ti khat um a, alam le, lolhinna, lolhin louna, success pa chu thu chom in um ta le. Kache pa hi, hiche lampi a kache, kakisih tave, alam le, hiche lampi a kache, kache kha e. Ti tobang hi tua film industry lang nahung lutna kona nanei kha em? Nanei a, gola nakisih ham, alam le che kha nakisahna chu ipi jeh ham, chomcha khat nei ga donbut o. Kibang chu kisei ding le. Mi jat jat um in tin. Kei hi ka talent ho hi, ka vangse ti ding ham chule ka hetna a. Ka talent ho hi, ham kei a dinga hi amalang vah lou, vong lou chu. Vong lou kati na chu film jong hi lunglut tah a, epam pon tho tah a kahin bol. Pathen lungsetna chu them lui lui hi jong le, gunchu tah a hung kibol. Chule ka panpi loi le gol ho, ka team ho jong nasatah a thunung uva. Hung kibol ho hi, min jong avet nom man ne. Hia chu eimi film ahung kitia le, U Lamgin, Lamgin Doungel jong chun kei film a kahet theina dinga nasatah a panla le eitilkhou chu ama hi a. Avanga chu, ama chu eihilpa, eikaihoipa hi a. Avang chu a film chu aman jong abol, ken jong kabol. Kabol khom thotho ngan ji in. Hitia chu, film kibol khom thotho jongle, kei kathip chu aman agel khoh jin na. Hiti chu hin. Hitia chu hung kibol a. Min jong ahin vet nom a ta chu hung kito, hung kito, hung kito, hung a. Ale, kahung kan phatchompi ding ta le. Kapam a stagnant khat. Pa hung nongkai khat. Ahilou le kita adinna ding khat. Sino pha khat ni. Hung pai pai ve ta. Tia chu ka talent film a kana lunglut kha jong chu kahung kisih mama ji. Kei chu, ka inchen tamtah hi asuh kha chu. Ka in mun jong, hiche jeh a ka in mun che jong um chu. Ale chu jouse chu, alampi chu phatechan kihong len hen lang hile. Jam kei dinga chu thil phachom tah hung soh thei tho dinmun hi tho chu. Ahi chu mi hitia lunglut ho jong chu mi tamtah in inchenna anei tho chu. Kei vang chun ka inchenpi lou. Hichu hi ahung hi phat le chun, lunggel a chu, kei vang na kilut kha chu, kisih mama ji tho hi. Hung kisihna chu tua kaseipa real chu ahi. Ahinla, tua nang in, nang tabang. Le loi le gol khat le ni ho in kipapi ho phat le khun. Numei hon nao sun ne, anao mu phat le ahai mi le ti banga khu. Hung kisumil jin tin. Ilo cha vang chu hiche min bou bou chu yan na. Chu mi tamtah in, sangtah a nei le nga jong nei mama dinga ina gel ji pa chu. Hiche pa tu vang chu. Amaho gel pa noi lang pe a chu kium dan a um jin tin. Lai ka pa chu. Ka talent kahina pa hi, ka masang, i society u ji ham, i nam uva dinga, i pham state ima ho, ahilou le kivaipohna, sum le pai ijakai kitup lou lai ji ham, ma chu, hichan gei ahi. Akigentheipi le vanga chu, i kisihna jong chu, umda ji lou ahi. Achu, ta chapang ho, chu hi kiha sei le chapang ho. Mabana ho hin thasetna anei kha dem ti ho hi kiha sei nom ji lou na. Achu Pathen lungsetna chu amaho hi. Tuni, tua jong hi mipi in ahin gel them thei ta, ahet them ta. Chule, government in jong in gel kho u hen. I nam sung uva ding hin ipi ham thilpha khat in gonpeh u le. Hitua ho jong hin hung na vah toto dinga chu um a na. Hichu vang chu, kituh pha ta dem, kituh pha ta lou dem na. Ahi ti kisei le, tehset ham toh kilouvin. Tehset ham pa ji ahi pon na. Hiti chu. Akituh ji dan hi. Nge he pu, kipa um e. Tuhin, i khat, mi hi i nam sung uva hi um chu kasei se nei lou in na he pu. Thengsel in gasei leng. Ipi ham, eiho film industry ho, film eiho cinema ho sanga mi cinema ngaisang. Tekahna eiho la ho sanga mi la ngaisang, eiho video ho sanga mi video ho ve nom. Eimite tho phot phot hi ahile, akote tunin kave nom poi. Na, ahilou le, eimi la ngaisanga chu, English la ham kangai. Ti ho tobang hi i nam sung uva hi um ahi. Ahile ti ho chu i vet na ahile, ei a ga kingaisang lou a, mi a ga kingaisang ti chu, alangkhat a i gel a le ngol hoi tah ahin na. Ajeh chu, hiche tobang ho, lunggel nei ho koma hi. Ipi thumop na nei nom am ti chu ka ga dong nom e. Umdan chu, mi film vet sanga chu, ei film chu kive hen lang, hi hen lang le. Industry vang chu khangtou di chu. Tua bang streaming, online streaming apps ho a chu, I film ho bang chu mi film ka cho sanga chu, Meitei film khat ka cho sanga chu, eiho Kuki film ho chu ga kicho in lang le, abol ho jong kipa in tin, aban teng le, i panhuna, i kithopina, industry sunga i panlahna jong khat ahin ka gel in na. Hiti ho chu, hia chu, ei a ngaisang lou a, mi a ngaisang ho koma ipi tabang thumopna nei nom am? Ne, ei a ngaisang lou, mi a ngaisang ti jong chu um behseh pon tin ka gel dan a chu. Amaho jong chun ei a chu ngaisang teitei diu hin. Ei a aga vet nom lou nau le, pam ka vet nom he ati nau chu, a film bol ho hi ka thip lou u hi mai in tin. A film bol ho hi hung them u le, i vet da hi ve. Tao a vet vet jeng diu chu. Ka ho hi ka thip nai lou. Chu. Amaho chu go oimo ding ahi pon. Amaho chun, eiho film hi them hen lang, eiho film hi kive le ti jong hi agel nau a chu ki-ip la mama di hi. Hia chu film bol ho joh hi a kihambol theina diu va chu. Tua film ve a, midang film ve ve ho chu ka ngaichat kit u chu. Ipi ti kingaicha am tia le, amaho chun cinema hall ding chu hung um hen lang hile, cinema hall a hung um ta le Mister A in tuna release abol. Mi tam lou. Mister B in hapta kit, lha kit na release an bol. Mi atam a hung tam. Ale B a pa mi tam a, A a pa mi avel ho ma le, A pa chu them lou tina chu. Ta lama chun hung kihambol di ta chu, aloi pa chu sum a ha mu, aman mu lou. Hiche competition hung chia, hung kichetna di chu cinema hall ma ma kinga. Achin, ta, ei a ngaisang le ngaisang lou vang chu, ken ka judge thei pon. Nom le angaisang thotho di hin ne. A film bol ho chu ka lhahsam nalai u. Hiche kilhahsam chu, ipi ham tile, cinema hall um lou a chu, keiho jong ka kitet thei lou, ka kihambol thei lou. Thepna jong ka jil be nom lou. Ai ba ba ve na ta ti kitetna thei um lou. Kilhai tetna thei um lou. Hiche a chu kingam lele. Ipi sei jong lou va chu le lut lele na. Kipa um e, kipa um e, pu. Tuhin achaina pen a dingin, question achaina pen a dinga, tua film langa lunglutna nei ho le ahung lut nalai ding khangthah ho, hiche film industry a lunglutna nei ho, aban teng le tu chana hiche Kuki film industry a jaova pang jing actor, actress ahin, producer ahin, director ahin, koi hijongle, amaho koma hi ipi thumop tilkhouna thu aina pen in nei ga seipeh u. Actor, actress, filmmaker a, producer, director kiti hiche a, ka loi ka gol ho, ka lachate, naote ho, ka thumop nom pen chu, hiche film khantouna dinga poimo pen tah chu training gelkhoh ding. Training i bol phat le, na acting pa chu themsa hijongle chun discipline na het lou a le pan na bei. Loi a hat na hat hen lang ari titi he hi le lou khui thei lou di chu. Chu ari titi a het phat le lou khui thei di, a tha a ja thei di. Na thepna, na chihna, na hetna, na sum le na pai na hetna, na man theina dinga chu training angai e ti chu akhoh pen tah khat ahi in. Chuban na chu, nam i ngailutna le i identity suhmang lou ding. Adeh sana ka seinom chu, a min hi i pu i pa in i sempi min hi. Sap English min, ahilou le midang min, nam ngailu ho in min dang a kisem lou chu. Eiho hi, la in sah thei a le i min kikhel pai. Guitar in peh thei le i min kikhel pai. Hei lhen mut thei jong le i min khat chom khat ga kibelap kit in tin. Hichu hilou ding. Nam i ngailutna le i nam min ngaito ding. Deisah ding. Hichu chu min an lhen thei phat le khantouna hung kipan ding. Sum le pai tampi i sen uva, in le lou i sah uva, in sah chai phat u le, in min dinga chu, English min midang namdang pao khat ki popular sah na. Ei pao a min, in min sah ding jong, ei pao a jong Choldam iti jong le kilom. Ata le Huilhibu iti jong le kilom, sah ding dimset. Sah pao khat. Ga min vo teitei a namdang ga choisang ngai lou. Hichu i hina, i identity ngailut ding. I identity i ngailut phat le khantouna um jing. Hiche khantouna chu film hita, thei ipi ta, abana chu i identity chu sumil lou ding. Hichu kaga seidoh nom e. Kipa um e, hepu. Na phat mantam tah Kuki Wood Star ngailutna jal a tuni lha a nei hung pe uva. Chulai muna Kuki film industry khantouna thei ding, masang lampi jotna diu thupi mangcha iga kheulim thei u hi. Pathen vang le nangman nei ngailut jal u ahi jeh in, na chunga avel avel in seijou louvin kipa thu kaga sei in, chuban teng le i program u abul a kona tuchan eilhunsah u, na phat pha le phat hoi eipe uva, eisempau Pathen avel in thangvah in um kit hen lang. Chuban teng le tuni lha a nam mipi ten iga het diu chu, hiche i pu pau, Pu Letthang Doungel, President KUFIDA in atupi pen le industry khantouna dinga asei chu, ihesoh kei diu in avel in keiman ga sei kit leng, cinema hall neilou apoimo dan asei jin, hiche chu i nam sung uva hi i kithokhom uva, i pankhom uva ahile, hiche cinema hall sahna dinga chu imacha hilou ahi. Hijeh chun tuni lha i pu pauvin hiche film industry khantou theina dinga cinema hall apoimo dan asei ho jouse hi nam mipi hiche talk show ana ve jousen gelkhoh cheh u hitin, agenthei lam pen in i nam sung uva cinema hall khat sadoh goloi u hite ti chu keiman jong kadeisahna aman aseina bana avel a kaga sei kit hin tin, tuchan kakihouna sung lhona nam mipi ngaida thei, aban teng le nam sunga lamkai ho ngaida thei, actor actress ngaida thei, koi hijongle aneo alen ngaida thei kaseidoh kha lhon um ahile Pathen min in kingaidam u hitin. Chule i pu pau jong Pathen in damna pen tin, ama jong tehlang mano hijongle Pathen in ahinkho susao be hen lang, i nam sung uva thilpha, thilhoi, nam sung phatchomna ding, film lang hihen lang, ipi lam pang hijongle hin boldoh jing jeng hen ti chu Kuki Wood Star a kona kadeisahna kaga phonna banin, lolhinna Pathen in pe jing in lang, tuni lha i kihou sanga loupi jo le thupi jon, nikho khat le kihou kit hite ti chu achaina kaga seinom ahin, chuteng le Kuki Wood Star min in Pipi Chongloi chunga jong avel in kipa thu kaga sei kit e. Chan chun tuni lha i program u chai chu hitin, tuni lha talk show ve jouse, ka nam mipite, ka ngailut, ka nam mipite, nabonchauvin, mangpha. Mangpha. Mangpha o, hepu. Mangpha.